Hello family members khan, sob manu bi bhal thaki kena hope kuri ase. To apni khan kunba manu khan pra moi la hani kina pale etu dekhai dibi, sao mon ase ko karne etu updates ani ase. Aro ami aji hani original duplicate kina jane, kina kure, etu explain kuribole ase de, etu karne sob manu bi bhal pra huni. Etu tu last year moi harvest kura la ase. Last year kura la na. Eni moi la phone sai jaisile, etu duita thaishe. Aru etu video saishe, etu bi apni khan ke dekha ase. Etu jana September te etu harvest kuro, etu sal bi na. Etu last year September te harvest kura la ase etu. Apni khan ke olop hints dia la ase. Aro honey te best quality tu etu ase. Etu opor te honey nathakibo. Etu tu sobse bhal honey etu ase. Yate bi ami khan jaga te bi ena ghor bana tu kon bi nai de. Khali moi la ekla ase. Kile ami banaise le? Yate tai laga bacha khan banai. Etu bacha bana jaga tu nachubo lage, khulibo bon kuroi na, nakuro lage. Tate pra jai jai. Aro bishi bia hoi jai. Etu karne ula time te bi etu ghor tu bacha thaka la ghor tu kitia bi nachubo, enekai permanent thakibo. Na ulabo, etu kuchal pra mari na ase, khulibo napare, khula bi. To permanent ase to, etu tu yate bacha nathakibo. Khali honey thakibo etu. Etu tai khan honey banai kena jana phota kutu. Kile etu dangor rakhi na hoile, ena la cha tu dangor rakhile bishi grow nahoi. Hoile bi etu ena ekta choto eneka choto ase. Choto tu nahoi, etu ek bottle ulai, etu ekta jaga te na. Etu ekta line te ek bottle. Yate ek bottle. Ena etu la capacity ase. Two bottle la capacity ase. To eneka hua tu yate tu alag napabo, honey pabo. Aro etu he ulai dibo etu. Ula time te bi etu rakhi kena khali etu tani na ulai na honey ulai loi na aro lagai dibo etu. Etu lagai dibo. Ami eneka pale ase, apni khan interest asile, apni khan bi ena kuri. Etu la cha tu na cup nabana la cha tu dangor dangor nadibo lage de ghor. Choto dia bhal ase. Aro cup bana la tu dangor dile bi eku nai. Etu eku nahoi, lamba nabanabi dangor la tu na. Etu cup bana thaka la tu. Dangor, lamba nadibi, dangor hoile bi khata dibi. Ena hoile bishi bhal hobo. Aro etu tu nutun nutun ase etu. Aro ek bar bi khula nai. Moi kam kura jaga pra direct kati kena ena ani na pale ase. To ami enika moi laga honey enika pale la hisab te etu sobse bishi hobo ama. Ama bishi thaka di, etu ase. Ami 4 years te, 4 years enika honey phale ena kam kuri thaka time te ami bishi kati do jungle te na jai na. To ena hua tu ek din te highest, moi ek din te highest honey pani pa tu eight bottles paise. Highest ase etu moi na. To four five, four five ena bi bishi ena normal te ase. Four five bottle pa tu na ek din te. Etu normal ase. Kitiaba duita, ekta ena bi pai. Ekta ase. Enika. Etu bi ekta ase. Ena bishi enika na. Tai khan enika kam kura ase. Aro etu bi ase cup thaka la etu bi. Etu bi cup thaka la. Etu bi aro alag ekta ase. Cup nabana la bishi ase moi logote na. Cup bana la tu iman nai. Hoile dam tu ki ase hoile cup nabana la etu bishi bhal ase honey tu. Etu bi alag ase. Etu khan tu moi kile yate ena half way yate para kati shole yate etu kitia bi nakhulibo, yate phale tu permanent rakhishe. Kile hoile yate bacha bana ase taikhan. Yate para yate tak bacha. Aro yate para yate phale tu honey. Taila honey pani tu thakibo. Ena kurishe. Etu kitia bi taila bacha thaka jaga etu nakhulibo lage. Nakhulia bhal ase na. Etu karne etu khulibo napare hisab para banai dishe. Etu bacha thaka la etu khuli thakishe hoile tate taikhan ke bishi disturb hobo. Aro bacha khan bi buji jabo. Ena hua karne etu permanent rakhe. Aro etu yate phale khulibo. Yate half para etu khulibo. Ena hoina honey ulai dibo. Aro etu bi cup bana la. Etu cup bana la. Aru etu bi cup nabanai la, etu cup nabanai le bi, cup banai le bi tai duijon eki dam ase etu na. Enika la eki dam ase etu duita tu na. Etu bi alak ase. Ena bishi ena tai khan kam kura ase. Etu bi na ekta ase. Poila tu moi la hani bishi thaishe, hoile bi ekta separate tai la ghor banai kena structure bi kurin tina namarin rakha time te achanak baris bishi giri na ahina murai na bishi loss khaishe ami. To etu piche te tu ami la ghor te ahina line kurina ena rakhi dishe. Apni khan lobo ne bosti ahishe le bosti te sosta hobo de. Hoile Kohima ahe, Kohima Dimapur ahina puncha piche te tate tu bosti la rate pra tu ketia bi napabo. Etu janibi. Yate asole yate ahishe le yate punchishe le moi sosta dibo. Aro hani tu na ami nakhai koa tu manu bishi jani thakibo. Khuri dangor dangor te pahar te khure. Aru etu aro pathor te, pathor dangor dangor jaga te pathor la shape te banai na, dangor dangor banai de etu. Hani na, etu duita tu bishi sosta ase de. Etu ami la family members khan sob manu bi janibi. Jodi manu khan pra apni khan ke chokali na hobo. Etu pahar te thake, khuri pahar te na, dangor dangor ekta piece thakibo. Aro pathor te thakibo. Etu tu ekta piece na thakibo pathor la tu na. Oh, ekta piece ase etu bi. Pathor la bi na, dangor dangor banai. Etu duita tu bishi sosta ase. Etu karne etu janibi. Aro kunba manu ahibi, bosti te ahibi. Moi iman pra dibo, iman pra dibo, ena bi moi ke comments te dina ase de. Tai khan ke bi bishi thanks. Oi, etu bi bishi bhal ase, ena dibo parile na. Hoile bi moi bi bosti te moi ke bisari naile dibo tu. Ami bi pare etu. Ami la bosti te ami la ghor te ahishe hoile. Aro ami hani business kuri kena etu apni khan ke koa nahoi. Ami hani business kura tu poila para chari dishe. Na kuri ne bishi sal hoishe. Hoile bi ene ami hani olop olop tu moi la ghor para pai tu time time te. Etu karne kunba kunba emergency thakile koina koi dia lai ase. Hani lagile koina. Ami hani loi kena Dimapur Kohima naibo. Ami kam thakina aha time te anibole ase. Etu karne ene ami business karne nahoi de. Ene anile bi bishi nanibo. Etu emergency karne ani dibole ase. Aro etia tu hani booking kura la bon kuri dise de aji pra. Manu bishi hoi jaise. Hani pra limit ase etu. Sob manu ke tu dibo napare. Kile hoile ami emergency koise. Emergency bimar thaka khan lagile koisile manu bishi ahi jaise. Aro panchta choita mangya bi bishi ase. Etu karne panchta choita enika bi napabo. Ekjon manu te ekta bottle hi pabo. Etu karne manu kiman pra ami ke call kurise, tai khan la number moi save kurise, tai khan ke hi dibo. Comments te ami bi lobo, ami bi ekta lo, ekta lobo te bishi likhi na ase. Hoile bi ami apni khan la number nai do. Apni khan la number lagai koisile lagai nai do. Etu karne ami apni khan la number nai, kina apni khan ke call kuro. Ami apni khan enika comments te dile bi apni khan ke dibo napare. Apni khan kote ase najane. Phone number bi najane. Etu karne biya napabi. Manu kiman pra aji tak moi ke call kurina booking kurise. Tai khan ke punchai dibo. Aro etu hani tu close kuri ase. Kile hoile manu bishi hoi jai ase. Ena sob manu booking kuribole tina napunchile manu khan biya pabo na, ami ke bi biya pabo. Etu karne apni khan lobole mon thaka khan bi etia tu close kura ase, biya napabi. Piche piche te khuli dibo. Aro lagile piche te khuli dibo. Second phase te na. Etia first phase khan karne tu close kura ase na, sob manu ke bi janai dia ase. Thank you. Aro kon bi doubt nalagibi ami ke. Ami jani, ami koa ase apni khan ke. Ami ke doubt nalagibi. Ami iman bottle, 1000 above bottle pataise. To kina hoina ami apni khan ke chokai dibo, ami la family members khan ke. Kon bi complain ahe nai de. Ami ke doubt nalagibi. Pani mix hoise na ki, ki ki na eku bi nai. Pani nahoi de, honey duplicate bana. Ami etu bi apni khan ke explain kuri dibo. Honey duplicate bana la tu khali pani nahoi. Gur, Dimapur te gur koi naki nam? Ami jane hisab te. Gur etu para banai de honey. Hoile bi gur pra honey bana la tu 2-3 weeks na choi na rakhibi. Thakna bon kuri na. Thakna thik bon kuribi, 2-3 weeks rakhibi. Itu gur tu pura opor te uthi jabo. Gur itu pura opor te uthibo, pani olop bi bitor te thakibo. Separate kuri naibo. Gur tu puchibo. Gur khan puchi kana halka hoina phulibo to. Gur tu phulibo. Phuli na opor uthibo. Pani niche hobo. Itu janibi. Aro ekta tu phika chaha. Phika aro chapati aro chini. Itu thik color banai dibo. Phika pra na. Itu main tu plains khan pra khile de. China Kohima phale pra, Dimapur phale pra ahe, pahar pra ahe, honey bishi. Ami khan la bosti tak bi aise. To bosti te plains khan pra bikai kena ahe time te ami check kurise. Ami check kurise le honey thaka nai. Itu karne moi kunba khan ke tu koi dise, itu honey nahoi, na kinibi ena bi koi dise. Itu karne chini thik khalibo tai khan. Chini bishi lagabo aro chapati, chapata pra color banai dibo. Ena kure. Hoile bi tate janibo pare. Phika chaha pra honey bana tu janibo pare. Gun nai de. Honey la gun ekta bi napabo. Sugar te honey la gun nai de. Itu janibi. Honey la gun alag ase. Gun kura bishi difference ase. Hoile bi chini pra honey bana la tu sugar bishi gun hobo. Sugar la, sugar kacha na. Sugar kacha gun alag ase to, na bana la gun ase to. Itu la gun bishi ho de. Aro itu phika chaha na, chini pra bana la tu, itu na phulibo, bottle tu, bottle na phulibo. Kitia bi bottle na phulibo. Chini tu kitia bi na phulibo to, expand na hobo. Hoile pure honey tu phulibo. Thakna tight kurina rakhibi. 1 week nisina rakhibi. Phulibo itu. Itu bottle olop tight kurina thakibo. Hoile gur bi tight hoi de. Gur la bi tight hoi. Hoile gur la tu sosta pra jani jai. Khabole nai, khabole naparo. Kon bi khabo naparo. Itya kini khan tu khabo pare. Olop rakhi sabi. Sob biya hoi jabo. Aro pure honey tu aina thakana phale de olop olop uthibo. Tai khan la pakhna koina moi khan yellow tu. Tai khan la phat ase etu yellow tu. Etu sob tu philai na tu lobo napare. Ami khan na kiman filter kurile bi olop tu thake. To pure honey de opor de etu tai khan la pakhna koa tu yellow tu olop tu uthibo. Olop tu uthi na pobo. Etu thakna phale na. Tate pra bi jani jabi etu. Apni khan bi. Moi khan kina janibo parise hoile. Moi khan bi bishi perfect hoise. Poila najane time de na. Bishi perfect hoise. To manu khan pra eneka eneka ki ki ami khan ke koa piche de ami khan bi etu khan janibo pari jaise. Apni khan hodai moi ke support kuri thaki ase. Etu karne sob manu bi bishi thanks di ase. Ami la khushi tu janai di ase. Etu nisna ena ekjon ekjon ke mili kena motok dine jabo na sob manu bi janai di ase. Sob manu bi thank you. To sob manu bi Isor morom kurine bhal pra gaon so apna phale te bi morom kurin thakibole dibi. Next vlog tu moi la farm te jaina log kuribole bi chance ase. Joldi farm te jabole ase moi. Kam bishi thaki jaise to. Tate joldi visit kuribo lagi jaise to ne. Farm te bi joldi ahina log kuribo. Ami la farm kina ase apni khan dikhibo. Joldi dikhibo. Etu rukhi thaki kena sob manu ke janai di ase. Thank you.